Serem amat. Kok ada suara kayak begini? Tenang, itu bukan hal yang perlu kamu khawatirkan. Suara itu berasal dari kipas di dalam casan. Kipas ini berfungsi buat mendinginkan casan supaya nggak kepanasan saat ngecas. Jadi, suara ini sebenarnya tanda kalau charger kalian lagi bekerja dengan baik. Dengan adanya kipas, charger bisa tetap dingin dan aman. Jadi sepeda listrik kalian tetap terjaga dan nggak cepet rusak. Yuk follow Fox Official untuk tips dan info menarik lainnya seputar sepeda listrik dan selalu ceria bareng Foxa.